Halo kawan-kawan, kembali lagi dengan channel Cheat Bad Boy. Kali ini kita akan memainkan game Magic Cheese. Di video konten Magic Cheese kali ini kita akan mencoba sinergi yang terlupakan sih. Semoga saja kita dapatkan kristal sinergi yang kita butuhkan. Yuk kita lanjut ke permainannya. Check it out. Yes, kita mendapatkan Eredito Digi. Oh ya, jangan lupa di subscribe, like, comment, and share ya. Bantu support channel ini. Oke, kita mau ngambil Mia karena kita mau memainkan sinergi elf. Jilang saya ambil dulu, siapa tahu kita mendapatkan kristal sinergi dragon. Oke, kita dapat gold tambahan karena kita memakai Eredito. Filter saja. Waduh, nggak dapat nih apa yang kita butuhkan. Kita interest saja biar kita dapat gold. Waduh, musuhnya udah lengkap ini, udah dapat wrestler lengkap. Gak apa-apa, tenang, santuy. Kita emang mengalah. Kita membutuhkan kristal sinergi. Semoga dapat kristal sinergi alam. I know who I am, and you will soon know as well. Oke. Udah ada Mia. Sengaja kita terbawah. Nah, oke, kita di sini kita kalah lagi. Satu-satu. Kalah untuk menang. 76. Oh, sepertinya ada yang 79. Apa kita ambilnya. Akai sama Digi. Oke, Akai level 2. Kita simpan saja. Kita masih mengalah di sini. Wow. Aduh, banyak ini. Kalahnya banyak. 14. 62 gawat. Oke. Balerik. Kita mendapatkan balerik. Oke, kita yang terakhir. Aduh, ada DA. Ngambil besi karpuri aja.
Sinar Fury. Kita tadi nggak mau ngambil hero-hero DA buat Mia. Sinar Fury. Yuk comeback. Semoga aja kita bisa comeback. Yes, Carmilla. Elf cut tanpa Carmilla itu gimana ya? Kurang afdol. Oke, Mia. Oke, Mia level 2. Oke, saya ambil aja. Kita bisa comeback. Ini kita masih memenangkan di game kali ini. Gunakan game kali ini kita menang. Yuk comeback. Oke, gak ada. Roll. Coba ambil. Gak butuh. Oke, kita ada Sicilion. Coba aja ambil Sicilion. Coba tahu jadi combo 66. Waduh, Cobra. Miss dulu. Oke, kayaknya. Oke. Ini kita free. Akhirnya kita menangkan ronde ini. Waduh, miss mulu. Kali miss. Oke, menang. Yalah, seri. Dulu. Oke, dapat Carmilla. Iya. Mia lagi. Oke. Ya, kurang 3. Semoga kita dapat sinergi. Halo. Oke, dapat si Albert minta sama buku. Kita ambil buku aja ya. Oke, buat dari tuh cukup level 2 aja. Soalnya kita nggak pakai cu nanti. Oke, akhirnya good job. Kita masukkan uangnya karena kita bingung mau masukkan apa lagi. Carmillanya masih level 1. Sekarang masih level 1, kita Mia aja. Dimasukkan. Valerie. Oke. Waduh, Lesler ini menyebalkan. Lanjutnya dunia saya diincar. Oke, kita akan di ronde kali ini. Comeback yuk, comeback. Kita sudah berapi-api. Oke, Mia ada lagi. Ron. Oke, level 2 lagi, kurang 3. Gigi. Balik. Oke. Sepertinya Mia akan jadi level 3 sama Kai. Fokus sama Mia. Kai belakangan.
orang udah 7 nih. Salahnya udah 7. Hero-nya 7. Ayo Mia. Si kembarnya. Oke. Aduh Bruno. Oke. Kita masih memenangkan. Oke, kita ambil. Yaudah. Oke lagi. Oke, satu lagi. Oke, yaudah. Give life to magic, Aduh. not magic Okay. to life. Being unable to eat is the most terrifying Oke, kita sudah level 3. Minyak kurang 1. Oke, Valeri. Oke, tak berhentikan itu. Oke. Aduh, Valeri bisa now. Guling. Untung kayak kita udah level 3. Oke, kita masih menang. Waduh, dapat apa kita ini? Kita ambil irritator aja. Oke, silakan. Wah, lumayan nih. Masih dapat silakan. Jadi Mia kita udah di max. Kita naik aja. Dora kita naikkan. Kita sebenarnya sih nggak pakai Sicilian, tapi tahan aja dulu, takut kita dapat sinergi. Waduh, kesalahan nih. Velvetnya ada di Digi. Aduh. Musuhnya Guardian juga. Guardian Elementalis. Ayo Mia. Aduh, salah kita. Velvetnya lupa. Ada di Digi. Oke, Carmilla level 2. Masukkan aja Carmilla. Oke, kita taruh ke Carmilla aja. Silabet kita ke Mia. Biar Carmillanya cepat meludah. Oke, Balerik. Masih sempat Balerik. Yuk, Carmilla meludah. Oke. Waduh, oke, Balerik. Ultinya Balerik menyebar karena Carmilla udah meludah. Aduh, Mia ini mau cari kemana lagi? Mia ini kurang 1. Oke. Barusan dia omongin. Kita fokus sama naikin hero aja. Ya, kita sudah level 3. Kita butuh Kak Karina, Selena, sama Itel kalau ada. Oke, sinergi yang ditunggu-tunggu. Elf, kita ambil Sisil Albert aja 2 ya.
sama elf. Kita taruh ke Jo aja sama Carmilla. Kita mau nambah slot hero, nggak ada yang mau dinaikin. Kita roll aja dulu. Oke. Kita dapat Claude. Claude nunggu dulu ya. Dijual aja habis ini. Kita masih menang di sini. Combo yang terlupakan, masih OP, tapi jarang ada yang pakai. Oke, mirror kita menang. Kita nambah slot aja. Nambah slot. Hey there, Dexter says you're ugly, not me. Dapat apa? Oke, kita ambil MM aja. Kita ambil MM aja sama defense tank buat Valerie. Kita coba pakai dulu. Langsung aja di sini coba. Karena hero tipenya sudah dapat karena ini. Betul. Nah, kita pakai dulu karena gak ada hero yang kita mau masukkan. Oke, kita menang. Aduh, elf kurang 2. Karina, Selena, sama Iritel. Oke, Selena kita dapat. Lolita, ya Lolita. Selena lagi. Ada Valerie. Buang. Selena aja masuk. Lolita belakangan. The abyss may corrode our land, but not our hearts will. Udah. Valerie. Aduh, spotnya. Oke, kita menang. Kita ketiga, ya mungkin dapat slot. Kita ngambil Asclaw aja. Oke, Asclaw, kita dapat Asclaw. Buatnya biar lifestyle-nya nambah. Karina kita gak butuh Karina. Kita mau cari retail aja kalau ada. Oke, Lena level 2. Waduh, Karina muncul lagi. Udah, gak pakai. Kita butuh Yodora aja. Soalnya kalau Carmilla meludah, Yodora multi bisa nyebar. Ayo Carmilla, ludah. Waduh, Valerie kena tendang. Waduh, Valerie. Valerie. Waduh, wah. Oke. Sukanya. Menang sepertinya. Menjadi tapi. Pulang kamu. Tinggal bertiga.
retail. Oke, Sicilian. Do you Ambil fear aja gak apa. I embrace Balerik level 2 ada 2 kurang 3 lagi Balerik. Kita jual aja Lolita, gak butuh, kita mencari retail. Budak. Oke, ya kan enak kan kalau pakai Fedora, kayaknya langsung mati. Waduh, tinggal 5. Ayo retail, cari retail. My tiger. Oke, retail. Ganti dulu. There's a Oh, crazy jangan. rumor that my partner is Kita a butuh beautiful uang dulu. They corrode our land, but not Gatot, our kalau dapat kristal kita mau masukkan Gatot aja. Kristal Wrestler. Kalau dapat elf ya bagus. Semoga bagus dapatnya. Oke, kita dapat winter, blade armor sama NUD. Kita ambil winter aja. Oke, buat Balerik. Selena, Cloud. Claude and Dexter Cloud are dapat. always ready if you've prepared your money. Oke, nambah slot aja. Retail masuk. Biar elfnya 6. Kita nggak dapat uang. Kita nggak dapat sinergi wrestler. Semoga menang. Oke, musuh tinggal 5. Oh, SME nya 3. SME 3. Sinergi PLN. SME level 3. Musnah sama sinergi PLN. Sinergi yang terlupakan. Oke, kita menangkan